Abantu okuhaburwa okukozesa gye sente za looni bigambirwe omu rukiiko ahabw'omurundi gwa abiri n'ena bwa Muhame Sacco. Ku oraaze kutwara looni, ogitware orikuza kugikozesa kyenyini eki waagishabira. Ku orikutwara looni yaaba eri ey'orutookye okaruga aho okagikozesa ebindi, ku orikugira ebizibu waija ngu tukubangire, nituronda kutandikira kukubangira habura. Kishangirwe ngu abanyagi ba za looni nibeyongyera kandi eky'obusaasi baingi nibabamanya nk'abagaiga. Kandi ku twagigire kucondooza na n'okureeba, twashanga sente miriyoni igana, miriyoni bishatu, miriyoni 50, miriyoni zingahi ziri omu bagaiga ab'okuhererukayo omu nsi yoona. Twagira obwoba twatiina, twagira ngu saako yaitu ekatandikwa itwe aba, kandi ni saako. Twagikora yaaruga aha guraasi tugureesi. Enshonga ezindi ezigambirweho n'okwiguraho branch, enshonga za sacco okuzihikisa 50,000 baingi bagizire ngu nikishwaza sacco ya Muhame. Hoona ka ninkozesa omutwaro, mbwenu tukozese eshiringi bibiri, memba yaaba ari active batubarize omu bagyende baziike memba waitu naitwe Omuhame arufu ku baratugambe nka Muhame eky'okubanza nitwija kwongyera shares ahakuba abantu baaza kweyongyerera kimwe omuri Muhame. Tuheereze mesegi tumanye ngu ezo siringi ibiri baaziihaho nainga shi twongyeze aha sente kwonka tube tufunire mesegi y'okumanya ngu memba waitu yaafa kandi baatusara siringi ziti. Brigadier General Fred Joseph, CEO wa Wazalendo Sacco niwe abaire ari omugyenyi mukuru omu mwanya ogu. You must have your own money that you will as a fall back position and that money should be near here. I have seen parents they come to me, I have seen parents, I have seen old people who have been abandoned by people they educated. Ensi egumire. Eki orikuteekateeka omwana waawe tikwo kiro eki arikuteekateeka. Nitusiima ba members baitu ahabw'okukurakurana n'okuguma nibatuhagira kureebeka ngu twahika aha idaara eri eri twahikaho. Ba memba abaizire ni baingi, twahika ba memba abarikuhika emitwaro ena n'enkumi ibiri, portfolio yahika aha biriyoni 40 kandi shares zahika aha biriyoni 9 n'omushobo. Nindaganisa ba memba baitu ngu omu mwaka ogu twehiireyo nka butoosha kubaheereza obutiisya ahabw'okuba n'omwooga gwaitu. Kandi buzimazima nitwenda ngu abantu boona abu turikukora nabo baaba baine obwetaago bwa sente, baaba nibenda kubiika sente zaabo, obuhame tubwine kubabeeraho. Obwa hati Muhame Sacco eine ba memba 4261, amataagi ni ikumi, obugaiga ni billion 46. Gashakwa Evans Taremwa.